Nawe Nduze ndala kumenye nawe twe turi ngaha ku isi twarengutse kugira ngo tuze kuremesha imitima y'aba bandi babona kumenga bararemerewe. Ni ukuvuga tubahe ubutumwa bwabo, tubahe ibyabo nk'uko babikwiriye ko babihabwa, hanyuma tugahemberwa icyo twakoze. Ya, reka turabavuga butumwa. Ya. Sigara pasiteri na Oya, sindi pasiteri, ariko ikibazo kiri hagati kiraturaba twese. Ni byiza ko twicara hamwe tukavuganirwa hamwe kandi tugatorerwa umuti icyarimwe kugira ngo kibone kubandanya nawe. Ego ni 257 Cherchez romantique, the special focus from +257, the one and only around the world as known as umwagazi w'Imana. Kandi baramutse kwadukana kuri Bishop TV muri ngaha mu Burundi se no mu makungu. Sinovuga vyinshi, ariko ndabwire ko mfise umushitsi adasanzwe, novuga witeka ntohava nza kubwira ngo mwidondora ko adukurikirana ibita MB Data Boy canke nawe ugasubiramo neza kajya nawe nuko nyine warabitora. Nagashawe yaje nawe bamwita MB Data, azwi ku ndirimbo nyinshi. Twamenye kuri ndirimbo Akabaju, tuzikurikira mwakuye, tuzikuri ndakisi ndetse hamwe n'izindi. Kabaju canke ikibaju? Ikibaju tube karibu kuri Bishop TV. Murakoze cyane, bro. Ya. Ahantu akunda kuvuga ngo MB Data ngo ni mugufi, ariko sinzi atari byo. Usabye atari byo. Cyangwa ukuze vuba. Oya, nakuze ejo, nakuze ejo. Mumeze neza kandi? Turashima, bro, ni sana. Safi, ndashima. Tuvuge ko ari MB Data canke Mr Marokwe? Uko biri kose icyo mpamagara cyose nuko tudatukanye gusa. Akunda kuvuga ngo ni MB Data canke ngo Mr Naway canke ngo Mr Kiramwakuye, niryo akunda guha agaciro cyane gusumba irindi. Bo, uko mpamagaye kose tu. Kizira n'igitutsi. Ikizira n'igitutsi gusa. Ego, MB Data Marokwe ngiyo iraje inyuma y'izindi ndirimbo nyinshi zigenda ziragira amahiti. Tubibutse akantu ka kantu nyene kariko karabya kuri Marokwe. Nduze ndala kumenye nawe. Kwereka bavuze ngo ndarakumenye, kumenga ni imvugo ya hariya mu kumoso hariya ruguru. Oya boss, imvugo n'intuze ni imvugo yo muri quartier nyene. Urumva biba bisaba yuko tuba hamwe tugatanga message, mugabo harimwo n'ubuniga tutanigana. Ya. Uravuga amazina? Ya, bisanzwe tu. Baravuze ngo tuninga hano usanga ibintu by'amajambo ahamagarana. Marokwe MB Data kijya ni Kirundi? Ego, ni Kirundi. Kuvuga ni irokwe, irokwe, irokwe. Nkunda cyo kuvuga ati ntaco uri irokwe ry'umuhungu, uravyemeye ko iryo none ntabyo nzi. Ni ukuvuga iry'amana yishizeho kugira ngo bigaragaze ko ari irokwe ryanje ry'umugenzi. Ya, okay. Bisigura iki mu majambo make irokwe? Ni ukuvuga ni urya muntu adasobanutse, yani afise imico, sinzi ingene noshobora kubisigura. Umva umuntu afise imico mibi, adasobanutse, afise umubano mubi, ni ukuvuga adafadika muri make. Ya. Aho ashobora kuba ari umuhungu canke akaba ari umukobwa canke Byose nuko nyene. Ya. Ega ndimba nini yerekeye bande? Bo, yerekeye bose, kuri barya bose bafise iyo mitima nka barya ba Maroko nyene. Data, indirimbo zawe mwino minsi, dufatiye kuri Marokwe, tugafatira kuri Kiramwakuye, tugafatira ku zindi zose, indirimbo zigenda zihagaze mu buzima busanzwe bwa misi yose, kubera iki? Ni kubera ko aribwo tubayemo, kandi kirazira ko twirengagiza ibyo tubayemo, kuko twe turi ngaha ku isi twarengutse kugira ngo tuze kuremesha imitima y'aba bandi babona kumenga bararemerewe. Ni ukuvuga tubahe ubutumwa bwabo, tubahe ibyabo nk'uko babikwiriye ko babihabwa, hanyuma tugahemberwa icyo twakoze. Ya, reka turabavuga butumwa. Ya. Sigara pasiteri na Oya, sindi pasiteri, ariko kila muntu wese atanga ubutumwa nk'uko abushatse. Ya, no mu rukundo turatanga ubutumwa nk'uko tubushatse, nk'uko twabuhawe, niko bimeze. Ya. MB Data arafise urukundo nk'abandi, ariko uriko uraraba indirimbo z'urukundo n'izivuga vyo muri vie sociale, iz'urukundo nizo nkeyi, kubera iki? Ni kubera yuko ariwo mwanya biba bishitse ko bibamwo, kubera ko ubuzima tugiye kuraba muri ino minsi, ubuzima nibwo bugoye cyane gusumba buri kimwe. Kandi urukundo, ndibaza ufise ubuzima bwiza cyangwa ube mubano mwiza, urukundo aho ruri ruba ruhari nyene, rutegerezwa kuba rugororotse. Mugabo urukundo ntirushoboye kuba ahantu habi, urukundo ruba ahantu heza hari umutima utunganye. Ya. Data, hariho abantu bavuga ko kenshi indirimbo yawe itarasohoka ibatera amakenga, nkuko womenga ni igishegu, nkuko womenga harimwo amajambo mabi, ariko imaze gusohoka agasanga sivyo biri. Nkuru ufate kuri kiriya mwakuye, wamenga ni amajambo ameze ukundi kuntu, ufate kuri ndakesera, wewe kajya akantu gahenyanyura gute? Bose je ndagahinyanyura, ahubwo nuko ndabahereza ivyo maze gutegura, kandi si uko mba ngamije kuba ngo ndababwira igishegu canke kugira iki, nuko gusa kila muntu wese atahura ikintu uko ashatse kugitahura. Kandi ubu abantu uko turatandukanye kandi dutahura gutandukanye, kandi umuntu ntushobora kumubwira ngo ntatahure icyo wamuhaye. Umuntu atahura uko ashatse kandi ntiwobe muziza. Ya. Data, muri kino gihe abona ko abarinzi ko baraduga cyane, ubuheruka twabonye ko urakorana ibiganiro nako indirimbo. N'abakobwa ariko baraduga, avuga ati ndiko ndarakuntu kugira ngo nobaduze, ariko hanini iyo umaze gushigikira abakobwa cyane cyane kugira ngo bashobore kuduga. Abahungu nabo gute? Bo abahungu nabo nyene biriko biraza, ndibaza byo ni project ihari kandi iriko irategurwa kandi bitegerezwa kuja mu ngiro vuba. Ya, si ukwihuta, ni ukugenda buhoro kugira ngo ntukore ibiguhitana ariko ukore ibihitaniza abandi. Ya. Hari icyo murabona kuri Nohe ya uriko gufasha mu rya ndirimbo mwakoranye? Erega je cyangwa mba nkeneye si kugira ngo mpereze ikintu ndakibone, oya, mba Ariko nkeneye yakoze indirimbo imwe, nta yindi ndirimbo Ya, bo ni kubera atari ino, yaramaze kugenda hanze. Mugabo ico nzi coco, ico mba nkeneye, sinkora kugira ngo ndonke inyungu kuri jewe, ariko inyungu yiwanje nini mba nkeneye ni ukumva ko nafashije. MB Data, aho muri kino gihe umuntu yariko arakora kugira ngo turondere ukuntu tubaho, umuntu arondera akanoti kugira ngo yiteze imbere. Oh, mbega muno muziki wo muri no minsi ubona harimo akanoti? Bo akanoti karaboneka, uwundi mwanya ntikaboneke, kuko ibintu byose ntibizira rimwe. Hari ibikwama, hari n'ibindi bigenda, n'ibindi bigenda, ibindi bigakwama. Ya. Ego. Oh, that's general. Kina kibazo ko n'umusingi ko ryo kuba duhuye, nagiye mu ntara za Rumonge, za Rutana, za Gitega, za Ruyigi, ndiko ndaganira n'abana, nazo ndabaza mbega ni hawe muririmbyi no muwa muzi, nizihe ndirimbo muwa musanzwe mukunda muri kino gihe? Oh, baravuga indirimbo za Kiramwakuye, baravuga Focus, baravuga Ndakesera. Mbwo nkabaza ati iyi ndirimbo none ni yande ngo ntawe tuzi? Abandi bakavuga ngo ni uwo bita nawe Data. Uriko ukora gute kugira ngo abantu bo mu ntara za ruguru baze kumenya nka MB Data atari nka nawe? Bo gikuru si ngombwa ngo bamenye jewe, ariko reka ibikorwa bimenyekane, kuko twe ntiba bakwiye kutumenya, ahubwo biba bikwiye kumenyekana n'ibikorwa. Kurya umukozi hamenyekana ibikorwa ako bumenyekana umuntu. Ya. Ariko harakenewe na media tuba mu ntara za ruguru. Ivyo byose tuzobikora. Ikintu cyose ni ukugipanga kaja ku rutonde, hama umuntu agakora ikintu gitegekanijwe, bro. Ya. Oh, Data, mwino minsi hariho abantu sohoye indirimbo imwe agaca avuga ngo ndahevye kuririmba, nzosubira kuririmba ko ndonse management. Bo babwira iki? Inguvu zose, management iza mu gihe uriko urakora, kandi ntibaze bacika intege ngo ni kubera ko management bimeze uko. Burya ibintu vya management hari ibintu vyo kubesha, ya, hari nk'ibintu vyo kubesha gusa. Gikuru wewe kora, igihe cawe nicagera uzotobora hatarinze kuba management. Nimba ari vya management, nawe nukora bizogusanga. Ya. Ego. Kajya kantu ko mwino minsi bavuga ngo umuziki wacu ntituwukunda, ngo kuko turawuteza imbere, mwebwe abarimvye muko murakakira gute ko hari ibihugu biriko baravuga ngo umuziki wo muri ngo ntibawukunda, ngo ntibiteze imbere, ngo ntibishigikira? Muriko muvyakira gute nk'abantu bamaze kuba bafise izina mu muziki hano mu Burundi? Bo ico je ushobora kucishura ko murakoranye inama, twicare tubivugane, kubera ko hari Ariko ibintu ku giti ciwawe? Oya, ku giti ciwanje, ko urabona kila muntu wese aba afise igiti, kila giti ciwe abazi n'ingene yagiteye n'imizi yiwe ingene ishinze. Hari ukungene ushobora kuvuga ati kuri iki giti canje ndahakoreye ikintu kanaka, ndakirandura kigaca kigasanga nzogenda kugama ku mubano. Ariko n'urugamba Ni urugamba. Umva rero, ndakubwiye kugira ngo vyorohe, kugira ngo simboze igiti canje canke ngo ndakirandura imizi, hazokorana inama ijejwe ibyo byose kugira ngo tuvugane, duhurikire ku kintu kimwe, twige umugambi canke twige imvo y'ukungene umuti ushoboye gutorwa ku bwerekeranye n'ico kintu, kuko tuko tubivugira ku ma réseaux sociaux, umenga ni indirimbo tuko turaririmba, nta kintu na kimwe gishoboye kuhava. Burya umunyabwenge canke umuntu w'agaciro canke ikintu c'agaciro kiricarirwa, si ikintu c'amajambo, bro. Yeah. Mbega ninde umuntu ubona ushobora guhagarara hejuru ngo ico kintu gishobore gutorerwa umuti? Bo muzokwikoranya natwe mudukoranye, canke twe twikoranye natwe tubakoranye, kuko none we nturi na ega Bishop TV na erega ivyo nimwe mukenewe, kuko uruhara rwanyu n'uruhara gukoranya aba legend nka bamwebwe. Oya, biransanzwe, bro. Urumva turaba legend kubera ko twagizwe namwe bwe, mwatumye tuba legend, sivyo? Kuko namwe muri journaliste, kubera ko mwatumye ari twe, natwe twatumye ko mwe muba journaliste. Rero ikibazo kiri hagati kiraturaba twese. Ni byiza ko twicara hamwe tukavuganirwa hamwe kandi tugatorerwa umuti carimwe kugira ngo kibone kubandanya. Yego, twitega iki mu mpera z'uno mwaka? Bo ico kwitega, sinashobora kuvuga ngo muvyitege ngo birahari, ariko uko bukeye umuntu yumvira gutandukanye, hashoboye kuza ibi canke hakaza biriya, kuko amaye gusa tugabye tu. Yeah. Akama mushobora gutera abafana banyu ndetse n'abafana ba Bishop TV mu iterambere ry'umuziki wacu ndundi? Bashigikira umuziki w'u Burundi, ndabubaha, ndabakunda nawe. Reka tubashimire cyane ibyo kwa mwaduhaye akanya tukaganira. Nshimira ari kuranye kuri Bishop TV musa amajambo atari make maro kuma mu cyari ico abantu batazi ko coba ari Kirundi akibasiguriye. Mwumvise vyinshi kubera kugira ngo MB Data agume ari MB Data, umuziki wundi ushobora kugira intambwe ushitseko. Ndabasaba mugire subscribe kuri Bishop TV ndetse no kuri MB Data nawe.